trouble, oh, trouble, oh. Mazi Okeke trouble, oh, trouble, oh, trouble, oh. Emmanuel trouble, oh. Where you say you go, sir? Eh? No, where do you think you are going to? This woman, what is your problem? I don't have time for all this drama today. You say? As you can see, I dey go know whether person go help me. Wetin be your problem? Na im make you no drop money for food. I tell you say No, money no dey. You no go eat this money. What are you trying to say? Shey I tell you say I no hold money now? Wait, I wan even ask you. Ask me. Since wey we marry, wetin you don offer for this marriage? Hey, what kind of word is that? I no dey cook. You just come, I will go to the market, enter kitchen, cook for you. Eh. I offer you children now. I no born for you. Okay. No, I no born for you. Okay, for the marriage, wetin you don offer na to cook and children. Is it not enough? Is it not enough? I support. Other women dey support their husband. If the woman no get money, they go support. If as I dey down now, you go advise me wetin I go do. Oh, na chop. Where money for food? Where this one? See, I dey comot to go beg people for money wey I go use do the business I wan do. I no get strength for all this thing today. Your malaria don increase. Eh? I no come this life to suffer, in case you no know. You no come this life to suffer? At all. I come this life come enjoy, and I never even start enjoy sef. You go nowhere. Eh. You go nowhere. You want to be relaxed and be taken care of. Na social media dey deceive you. Leave me. Jesus! Jesus! Hey! Short man. Short man. Ah, Mazi, you come visit me? My brother, today no be visiting day now. I come beg you money, I no come visit you. You beg me money? Abeg, I need 50,000 naira from you, abeg. You get one business wey I wan do, abeg. I say make I come beg you. 2 weeks. Mazi, I get 50,000, I dey use am dey cut my own grass by myself. You fit decide to cut am by yourself now, na your choice. Mazi, make I tell you, anything wey dey go through am, dey go through am. Eh? Na your turn now. Yes. Make I dey go through am. Dey go through am, na your turn. No one. This thing wey you tell me, I go remind you. Remind me. I go remind you. You a stingy man. You a stingy person. No problem. Jim, when I hammer, when I hammer, fear my return. Na who get transport dey return o. Hello. No, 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 not at all. Very close to the site now. Just the person. No, you know, 20 million. Honorable. Okafor, let me call you back, please. Honorable. Mazi. I salute you. I salute you. Well done. This one you are hailing. You gats say who pass you now. Please, Honorable, I need your help. You get this business wey I wan do. Okay. They said I need 50,000 naira as capital. I know say na small thing for you. So please help me. Mazi, do you know why rich men don't help poor people? Because when you help a poor man, he will keep coming back to beg. Yes. You understand? So I will not help you. When you get to my level or my standard, then we can do business together. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Hello. Roland, my brother, well done. Hi. I don waka today, I don tire. Where you go? I dey beg money. Find who go borrow me 50,000 wey I wan use do business. Oh. So you know, sometimes I dey think say you be all these skit makers wey dey do small small video put for Instagram. Eh. Make im trend. Comedian. Abi how? How you go comot from your house thinking say you go just dey waka dey beg money, you go get am? I no get choice now. Yes, I no get choice. You just make me laugh. E make sense. So this money wey you dey beg now, where you beg go? I go beg with who I fit beg now. A nice one. I no know whether you fit help me. Hey. Help you how? Borrow me 50,000 now. I will give you back. Na 2K, 1K, 10K na you fit dey borrow from somebody. 50K, that thing na investment o, my brother. I go borrow person 50K. My brother, I don tire. Well, as my man wey I know, because e get one money like that, 50K wey I wan invest for bank. Na somebody tell me say if I invest, I go dey get small small money on top. Okay. Yes. So no wahala. I go invest in you. But you go sha return am o. No, I go return am now. No wahala. Thank you very much. Just do am. This money wey you dey give me, na God go bless you. Never dey thank me when you return am. I want me return am to your account. Thank you, thank you very much. No too thank me. Na borrow I borrow, no dash you. Because the way you dey thank me, na e come be like say I dash you. No problem. They no dey dash people something again now. I don send am. Check your phone. Thank you. Check whether Ah, you no see the screenshot. Thank you. No wahala. Thank you, eh? No wahala. Thank you. Okay, remember the date o. No problem. Ah, my man. Mazi. Ah, my G. Oh, you wan pass my gate? How far na? You come dey look bush. No too look that side. Ah, how you dey? I dey alright. I hear the good news o. Eh. God run am. E don reach your side? E good to do good o. If no be say I help you, if I no get this thing now. Yes, I been dey find something there, na why I dey look that side. Oh. My brother, God go bless you. Na you do am for me. That money wey you give me, no even reach how many minutes I don go invest am, the thing come out. Na so dem tell me. So, see, make I send you the money. Put your account number. Omo, you dey good to dey help your friend o. Yes o. Put am. Yes. Cletus, tell pastor make dem never dey roof church. Yes. Make dem never roof am, I dey come. No worry. Make dem stop to roof. I don send you the money. 50,100 naira. Thank you. I add bank charges. Thank you. Mazi. Eh? You collect 10 million after you borrow 50K from me. I tell you say na investment. I dey expect like 1 million or 1 point something million as your man. As money doubler. My brother, thank you for the 50,000. God bless you, eh? Jesus! Upon say I call church, make dem stop roofing. Trouble, oh, trouble, oh, trouble, oh. Mazi. Mazi. I go your house. Yes. Yes, you no dey. So as I dey pass, you come show me say you dey go for front. Abeg, I need your help. Wetin be the problem? Abeg, Mazi, borrow me 100,000. Make I use am go solve one problem. I go return am back. 100,000? Yes. Hey. My brother, have you asked yourself why rich people don't give poor people money? Jesus! I no understand. You will never understand. Rich men don't give poor men money because when they give a poor man money, he will keep begging you for that money. How many money I wan give you? How many you wan beg? My money go finish now. Where I dey help you? Mazi, I know say you get this money, but you no wan give me. I know now. I get am. You are a very wicked man. I know. Everybody knows I'm wicked, eh? I am wicked. You are good. You are poor. I'm rich. Abeg. Jesus! Jesus! Hey, hey. No piss there o. Ah, you say wetin? He say make you no piss for there. Why? Because there is no peace for the wicked. Jesus! Limau.